Pamiarsa, krematorium berbasis desa adat ritepengan mangkin sampun akeh kawangun. Wusan ring Desa Adat Denpasar madue kremasi santas warga setra Bugbug, rauhe mangkin Desa Adat Kerobokan Badung miwah Desa Adat Tumpak Tabanan taler ngwangun genah kremasi. Kahanan puniki taler polih sokongan saking angga sulinggih. Krematorium sane wenten ring Bali, ritepengan mangkin sampun nyansan nincapang ayah-ayahannyane majeng krama Baline. Yadiastun prabea kremasi nyansan nincap, nanging krematorium akeh kawigunayang olih krama Bali, tios ekonomis, taler kantun becik nelebang tatwa upacara. Selehin ring kawentenan krematorium santes warga setra Bugbug Kota Denpasar, tambis pangrauh Dewasa Ayu Ngaben, sida ngayahin 7 kantos 10 sawa, prabeanyane nincap dados 16 yuta asawa, kantos 28 yuta anutin panta yadnya. Nanging krama Bali sampun molihang pelayanan ambulans, matetebus, nyiramin layon, ngajum lan mapepegat, pembakaran lan ngaskara, kantos nganyut ka segara miwah makelut. Krama sane nganggen jasa santas warga nureksain, genah kremasi puniki becik, jimbar, sawa taler molihang banten soang-soang miwah kapuput sulinggih. Rauhe mangkin taler sampun kecen sekat genah mamukur miwah ngaben, bale pawedan, genah mawarih sane bersih, genah banten, kantin miwah parkir sane jimbar. Ida Resi Agung Darma Putra Atnyana saking Griya Agung Lanang Dawan Padang Sambian maosang, angga sulinggih setata nyokong ring sajeroning tradisi ngaben bebanjaran. Krematorium dados silih tunggil selah pamargi majeng krama sane nampenin pikobet utawi madue paweweh sane lianan. Angga sulinggih taler nyokong sayan akehnyane krematorium berbasis desa adat. Prasaratnyane, prabea krematorium mangdane nenten ngalangkungin sane sampun wenten. Ayahannyane becik, ngicen galah majeng krama banjar miwah adat antuk ngayah, kantun anutin tatwa miwah dewasa ayu tur nyarengang samian baga kramane, sakadi serati tukang banten, pamangku, sulinggih miwah sane lianan. Ida Resi Agung maosang, sane utama inggih punika kremasi sayan efisien efektif. Mangda sida kapracaya olih krama utawi krama tamiu, Ida Resi Agung bangga, akeh banjar adat sane nanggung samian prabea pangabenan kramane, kantos nenten nganggen krematorium. Ini apakah menuntut, ya, apakah menuntutkan jelas sudah ada, dampaknya ada, nih. Tapi sekarang bagaimana bendesa adat mengelola itu, nih, sehingga dia itu bisa menyaingi ini nanti yang tadi kremasi. Minimal bendesa adat membuat aturan-aturan bahwa kalau ada krama yang meninggal di sana, apakah bisa dibiayai oleh desa adat, minimal upakaranya sama seperti di kremasi. Sehingga tidak membebani, tidak memberatkan. Oke. Ring lapangan, krematorium rauhe mangkin akeh ngwantu kramane. Krama marasa krematorium puniki sida nes tetegenan prabea, galah krama desa sapisanan wenten pamasukan majeng desa adat. Krematorium mangda kakelola olih desa adat, tur kalaksanayang anutin awig-awig desa. Sueca Bali TV.